Yawqghaq navluf-anr muiq-eu arnan tiqnan bipyeuf ma laer dawqcawq puq ma. November 2 nan, Erdov-Jirsaq yanya-eu bala arsiq. Erdov-Jirsaq aernar, saqsaqnaq Kaqtawvlifkaf nae maeqnaeq tsovnaeq-euq gar yawmuiq paq-aer maqsiq nya, maqpyaev tser-aer, Jarlif-anr yawqha noeq lof-aer dawqtsuif pan hawr, khoerngae ba pyeuf yaf-euq deuq-anr taef-aer noeqtaq hawr, aernyir gha-eu deuq-anr khawf yagaq-euq ma. Siqnya-eu deuq-aq, Erdov-Jirsaq yanya paq-aer nuima ghawrmawr dawqtawvluf laejae hawr mrluf mae. Erdov-Jirsaq aer-eu dawqtsuif-aq, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu mae. Yawmuiq-aer aerlef nar, guiqlanq kharsar ngae tif Miqyaer-euq armyanr ciqhuiq ciqmanr-eu, kuirlaf Maqtaer-euq arkaq yawhuiq 6 yawnyir 9 nae 11-anr, nyiq, yawqha-euq iqbax shaqbymr noeqshaq-eu lafkhoer tanqsar-eu, kuirlaf Maqtaer-euq arkaq yawhuiq 5 yawnyir 23 nae 24-anr, smr, yawqha loq-eu guiqlanq shar-eu, kuirlaf Maqtaer-euq arkaq yawhuiq 6 yawnyir 11-anr nae 13-anr, heudeuq-aq, guiqlanq shar-eu yawtuv tuv dzaeq ler-eu mae. Heudeuq-anr yawnymr nymr laer Erdov-Jirsaq laer kur-euq mae. November 2 nan-anr-aq, shirdzeur taq-euq deuq gharduq guiqlanq yashar keuvnaeq-eu arnan mae. Heu yamq-anr-aq, yawqdzawr navluf nav miqtser noeqkeuv hawr yashar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mirnae mae. Teumirnae, saqsaqnaq-aq, November 2 nan-anr yawqghaq navluf Erdov-Jirsaq yanya-eu arkawq-aq bifnaeq laf-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqjawr nav-euq nymr maqngeur-a. November bala Erdov-Jirsaq yanya-eu gardzaq-aq tif, November 1 nan-anr nae 8 nan-anr keuvni, lawqbymr-anr ir hawr shirdzeur taq-euq deuq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu, November guiqlanq shar gar dur-eu mae. Iqnan shirdzeur-euq deuq ghaqduq uqduq tanqnymr-anr ir hawr, yajan-eu jeq tiqpov, mq khoertav tiqpov, Ormaqliya tiqpov, Aqdaya saflar-aer sawr tiqpov shar-awr, Erdov-Jirsaq-euq arkawq-aq biftaq-euq gar aqdui ha maf yanya paq-aer laejae kar beu.